Thank you, darling. Yeah, some say revenge is a dish best served cold. So whatever happened to that Bob guy you were after? Personally, I'd like to hear some of your other adventures. Like, I don't know, did you ever go toe-to-toe with a red man? Yes, I did, Ben. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf. Strangely enough, revenge was also his primary motivation. A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt in the mountains. Mountains so high they tickle the nether regions of heaven. Ja, Buam. Jetzt sin ma in den Bergen. Und da suchen ma en Graue Wolf. Apache medicine man who had led a war party in revenge. Was is das? Ein Medizinmann. Ja, gut. The US Army had attacked Den werden ma schon finden, oder? during his daughter's sacred sunrise ceremony. Pass auf, die Flinte beholt i ma. I understood his anger. Die kann sich noch nützlich ausstellen. Traumatic than seeing those you love die Pass auf, möcht ich da hinten oder da uff? painful death. Gehn ma da uff. Da mach ich noch e bissel Bergsteigen, oder? Ja, Herr Medizinmann. Bist du daheim? Oder muss ich di suchen? Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. Das war ein Grauer Wolf. Aber ich glaub, der verkehrte. Led a band of young Apache warriors who wanted retribution and were more than willing to die for it. Apachenkrieger, ja, die haben ma gleich. Ich bin nämlich auch auf Vergeltung aus. Borische Vergeltung für alle. Ja, der Pleitegeier. Hat er Glück gehabt. Oh. Ja, die schießen scharf. Oh, bleibt das. Ja, so mehr. Gleich mal mitten aufs Hirn drauf. Pass auf mit der Flinten. Ja, die Burschen waren schnell, gell? Schneller als ich. Alter. Aber du, du Rippe. Ja, is Apachen. Crossed my mind that maybe this wasn't Ja, die treffen ganz schön gut, gell? Oh. Ich mein, über den Schädel. Hey Freund, wo liegt der Doc? Da hab ich jetzt ein neues Level gekriegt. Pass auf. Was nehmen wir da? Der Trapper, der Nahkämpfer. Der Straßenfeger. Oder der Ranger, der Scharfschütze. Scharfrichter. Nimm das. Beharrlichkeit, oh. Hey, de Bayer kennt ko Beharrlichkeit. Hinten un vorn nit. Oh. Wer schießt da? Sieht um. Ja, Burm, bleib do. It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas. That's why they had retreated. Ah, ich merk schon, gefährliche Brieder. Geht nimmer. Manche haben's fliegen gelernt. I admit to having some regrets about I got a lot of them. Ja, er liegt. Oh, meine hat davon geschwappt. Was sagt er? Suche in den Höhlen nach Grauer Wolf. Aber erst gibt's noch ein paar Tote. Ja, is Apachen. Wie schaut's denn aus? Gibt die scharf? Noch nicht, gell? Ja, der Blödmann, wo is er? Ja, da is er. Das war der Apachen-Rambo. Bleib vorn. Muss ich eh nicht. It's not out of bravery so much as pure, angry cussing. Nicht die Höhle? Nee, oder? Das ist eine Schlucht. Die berühmte Schlucht ins Verderben. Der graue Wolf, is er da? Okay. Ja, ich merk schon, dem muss ich Manieren beibringen. Bayerische Manieren. See, back then, I had a stubborn streak a mile wide. And I wasn't about to back down. It was, like, pitch black in there? Ja, ich tät mal sagen, da sind wir richtig. Actually, it was pretty well lit. They had torches on the walls. Oh. Die sind verkehrt. Ja, so, mir hört die blöd dauernd. Muni. Könnt ma eigentlich? Na, kann ich nicht. Die Flinte lass ich da. Ja, Bruder. Daneben gegangen. Chiricahua had hid out there during the Indian Wars. Genau ins Nosenloch. So, wie klappt das, ha? Is er hie? Schon, oder? Pass auf, mei Munition. Ja, Herr Apache, war nix. Ja, schaut mal, das war besser, oder? Deutlich besser. They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. The cave was haunted with dead Indian ghosts? To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. Oh. Endlich kummen, hä? Von alle Seiten. Ja, sag ich net. Als hätt ich's gerochen. Ja, so, mir hat, die singen das Lied vom Tod. Wie schaut's aus, komm ich da uff? Ja, man, is die Übersicht besser. You know so much about Injuns? A few years back, I was married to two Mescalero women. At the same time? Yeah, they were sisters. Polygyny is traditional among the Mescalero. So what happened? Oh, I had to get out of there. Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Gray Wolf? Oh, well, I pursued him into the Cave of Death. The Cave of Death. Oh, man, jetzt net gut, du. Da rin, oh. Da unten besser? Aa net, oder? Wobei. Ein Geheimnis. Drei von vier. Der Ray McCall. Ja, boah, mit dem sagen, es gibt ein bissel Trouble. Mit den Apachen. Upon this flooded grotto, and that's when I saw him. He came to me unarmed and unafraid. His voice echoed in the shadows. Der graue Wolf, oder wie? And I sensed he meant me. Der Mann is gleich der tote Wolf. You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul. The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me. Was sagt er? As his story unfolded in my mind. Consumes everything. He said I was a great warrior. Ja, da bin ich irgendwo, gell? Snakes will bite shadows of your past until Ja, da bin ich verflucht, gell? Der graue Wolf. Nein, Level, da tut er ja. His warriors surrounded me and Moment, Ladies. Geht gleich weiter. Der Scharfschütze, was nemm ich da? Mit dem Colt oder mit dem Gewehr? Upgrade, goldenes Gewehr. Ja, nimm des da. Ja, da, Mann, geht drunt un drüber zu. Im wahrsten Sinne. Hoppala. Oder wo geht ich? Da is er, Patschen, gib uff. Sonst rott er den ganzen Stamm aus. I swear I couldn't see any way out of this. Suddenly, one just appeared. Was war denn das jetzt? Ach so, Treppen. Hätt ich gemeint, jetzt kommt da ein Seemonster. I felt like I would be lost in that damn cave forever. Oh, frische Luft. Overlooking a thundering whitewater river. To get where I was going required several moves of freight. No way in hell I was Was sagt er? Waghalsige Sprünge. Ja, das mach ich freiwillig. Ein unnötiger Grund abzustürzen. Jage Grauer Wolf. Wie schaut's aus, Grauer Wolf? Bist du miad? Nee, oder? Oh. Ja, da fliegt er quer durch die Gegend. Ja, die Herrschaften treffen relativ gut, gell? Ich beneide sie. I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Gray Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me. Ja, Kumpel, langsam hab ich die Schnauze voll von der Bergtour. Wouldn't you know it, that crafty son of a... God be my witness. Alle tot? Schon, oder? Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended. All right, but I'm not gonna drag this out. Where were we? You were surrounded by 100 Apache warriors. 100 Apachenkrieger. Ja, bloß nicht, gell? Count 'em exactly, but there were a lot of them. Überlebe den Hinterhalt. Da ist er noch. Ein grausamer Hinterhalt. Oh Gott. An jede Ecken. Oida. Es war zwar knapp, aber ich leb noch, gell? As I desperately needed to find out what Grey Wolf Erstaunlicherweise. was trying to tell me. 4 von 4. Helden der amerikanischen Ureinwohner. Ja, Herr Grauer Wolf, da hab ich die Schnauze voll, gell? It's like that son of a bitch disappeared into thin air. Never did find him. And never did collect my goddamn bounty. Nuggets der Wahrheiten hab ich alle gefunden.